To, ahok lo netum Tapah arong ke, netum abang ke kedo arideng klo lo dak, mane netum ta aphrang ke hala lo pangap pen pangap lo netum kaiketa mane kachebohong, mate ahut pen te chebohong lo ahut ta keme ahut ta lo kachebohong si kanglo. Border ajoine pen, Block 2 Block 1 ajoine abang, Block 2 Block 1 aphan kaita kaningje lot ajoine netum abang ta aphro iphu ipsar ipsar pen kedo adim si netum abang ke, netum pulo, netum border alam ningjeje tame netum ke nephu sar ipsar Tapah arong, netum ke rong border alam netum chinine tame rong area abang hako iphu ipsar pen nangkejong, nangpeklang ateng pen netum ke chedovet lo. La-an ta latum abang ke la kali pu nangpubomlo tame, la-an nangpulo tame netum abang ke, tame netum angbong, netum along pini an ta aphrang 1971 2 aningkan la Meghalaya State kelong ahut ta netum ke la abot pillar dolang anta. So pillar ajoine pensi netum ke pu Karbi Anglong akethe kedim ta nanglangkrang lo tame akesar nangthan lo, o Karbi Anglong akethe kedim le nanglang le tame lahelo aphrang Meghalaya pen Assam State border lo pura ba nangthan tekang pen. Non aphi angno ke Karbi Anglong Autonomous Council ta nanghumri res tame netum ke la border isivet, la pillar isivet dolang. Chomang nangpaphukji aphan aphong aphan bor-i tame laso kabor-i tame netum khamkhim bolang phangho re. Laso phangho ajoine pen, laso phangho damji aphan chomang bor-ilo tame netum, chomang atum pen, chomang atum pen chingdoi pelai pulo lo la, laso aharlong, laso aser harlong nangpaphukji aphan. Tapi tame netum ta pu Karbi Anglong asor le, Karbi Anglong Autonomous Council le nanglang tame kesar arni ba nangthan tekang lo, lahelo Assam survey ahut mane Meghalaya aphan state pi, 1971 2 aningkan kipi apot asin lahelo pu pen ke Meghalaya lo, pu pen ke Karbi Anglong pusi netum ta border kungsi lo, netum ta Tapah arong asor lo, lasi laso aphan netum ta ya ta Karbi Anglong Autonomous Council nanglang le tame aphrang lapu tangho pu amatsi netum ta kali nangkalang netum laso aborder, laso apillar netum arbak het son lo, chomang ta chingdoi pelai pulo humoi do, apor ta aphurun phurun lo. Lasi kadokave non abang ke non Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan, Karbi Anglong Autonomous Council keja pon kethe keding nangphan kachingri abang ke netum Tapah along keluvok, kedukvok arong along tame netum aphan nanghumri pen, nang inquiry pen nanglang pen, ko keduk kesung keboi atur anta amethang aminam avang pen nanghumri pen adim aklong nanghumri asonte si non abar abang ke choningri lo. Si kadokave Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon akehai sar do-o dak abang ke, latum kadokave Karbi Anglong Autonomous Council along kachirapdun, CEM sar pen chenglok, EM, MAC kadokave pen Karbi Anglong team pen dak arnisi bak border along vangra, ahomoi kadokave akam chibikon vangra dak Tapah arong along nanghumri pen labangso ahoi ado alam loksi, ahoi do alam pen ta ningje lo, ahoi do alam pen loksi non kotana kadokave kaita keduk kedam ok suyu ason lo. Lasi laso ahoi ado alam rat aphan ning apathe aphan alanglitum vang ason vangvek nangji pusi neli ahin pen, neli rong kangbura hui pen neli choningri lo. Si kachoningri thu kangtung, mane isi ke neli ahin pen ki rong anatthu pen ningje kangtung abang ke lahelo. Kedamtang BJP council along chari ningkan pho lo, ako ningkan pho jutdet pen ta ako alangli itum abaido Sangpirina Terangpi alangliphan itum bor-i pen pahai thulo. Lapensi alangli aphrang abang ke MAC chot, non abang ke EM an puan longlo, lasi non EM an pu longdet pen alangli ladak netum arong aphan ta mesen me-et pen development pen chenglok kadokave border kadokave aphuthak kejun alang pen chenglok, doctor dak itum ave, itum ke ahoklo. Tapat pen Hamren adam ke pusudet un-edet tame itum kedam dak kilometer 32 an dolang. Laso aphuthak ta isi bak medical sub center an bak mesen alangli non EM longdet pen nangpi son nangpivek nangpo. Lapen ason ason ke chingthur awai sai ta nangpivek nangji pu abangsi pen ke rong anak pen ke ning aklong pen chiningrilo. Lasi kadokave arat atum akar-i alamsi neli ningjelo. Lasi rat alamsi neli pini arni, pini press meet along ta neli laso alam neli jailo. Lasi la neli lam ateng pen, nam ateng le neli rat alam ateng pen alangli ningringno pen nangklempi pu asonte ansose. Lapen itum ke dak Tapar arong, itum border asap lo, lapen itum Rina Baideo, itum a Baideo lo, itum a MP akhai pik lo. Si alangli dak itum ke Tapar arong ke alangli homosti under si itum do-iklo. Keno tangtang tame rat pen itum rong rup pen chingvai, chingsai pensi. Non tame BJP atum kejam mesen akhai Sar Tuliram Ronghang kejam mesen apotsi itum a Baideo aphan ta pehaidun pen itum mo arni si arni abangke itum a asapso avarsai longpo pu ning chethen si alangliphan ta pehailo. Lasi ladak itum akesung akeboi netum dak kejun alang pen chenglok lam chiro asonlo. Kejun alang, kejunji aphan lang ta katura do, lapen ke medical kahelo, netum ke sudet edet an tame netum ke dak pen Hamren an si netum ke medical kadokave ta do, dawai muvet kenam nangji aphan ta Hamren nangji. Netum dak pen ke hisap lo ke kilometer 32 adak lang. Si lapen kadokave Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon kedi no phan noi si kachiningri thu kangtung pan helo. Kachiningri pu batai batai lo thoi phis tame. Itum arong ke atok anu gari motor lele ajak ajong masi kachiningri ning hang-olo tame pini arni abangke neli bor-i si Diphu ha District Council anta lam kapaleji aphan bor-i pensi neli laso asapso alam kapaleji aphan neli bor-iklo. Si helo nelitum Congress, Tapar arong alam abangke aphong aphong ta chinipo tahai alam abirta ke. La ta netum non ning kachethe lake Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Sar Tuliram Ronghang abangke isi rat det aphan kerap, keduk keboi, kekok keke lapen ahin ahin kesung keboi ta kerapdun. Lason ahut si netum arong along ta, netum arong ta keduk mane kesung arong, border arong. Netum ke Tapar arong abang netum ke don 157 do ahoklo. Timung arong lapen Teron arong netum pangri rapetlo. Lasi pu Timung kangbura lo, pu neli Teron kangbura amat kali sitame neli pu si kangbura lo, neli kangbura ason thakthak lo. Lasi la netum arong tame non BJP sorkar mane non Sar Tuliram Ronghang akehai kejapon asorkar aphan netum arong ta ning kachethe do, nangkelang, nanglangji pura tame, nanglang tame ahomoi do-an pen chepalong ra itum border ari kedo an keduk kesung angbong pen development pen chenglok alangli methang mata apor chihum ra dak nang, netum arong nanghumriji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Lapen party amokha abang ta netum Sar anatthu si netum nangtangtang ta Sar Tuliram Ronghang kejapon aparty alongsi dunlo. Pen netum polling center pahailo. Lasi laso ateng pen netum border ari, border dai sap kedo netum arong along ta Sar Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang Sar alamthe pen alangli malewan es tame alangli ale alangli ahin alam pen dak nanghumri pen netum arong ta development border dai sap along ason keni development nangpiji aphan ningthelo lapen nangpivek nangpo abangsi neli Waidak Larsap pen chiningri padi krimlo, la-anchotlo neli ahin pen.